Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, betemu baru menyadi kitai ba Selampai Ngian, ensera anak Raja Nabau tu. Ke ujung ke agi inya ba tusun kedua menyadi. Nya alai, Bunsu Nabau lalu ngasai kediri empu pedis amat. Iya ka ngibun anak mit nya. Siang malam anak mit nya endang segi tai enda ngetu ngetu nya ba. Nya. Nama meh penyadi anak mit tu pia da ku jaku. Patut bala mensia muai anak mit tu. Engka ketegal ka amat nya ba nya orang enggai nupi iya. Nyunda alah ibun orang. Pia da ku ati tudah Bunsu Nabau bejaku. Udah nya menyadi nguji Bunsu Nabau tadi. Ngemai anak mit nya pansut ari lubang batu iya. Tang dalam runding iya tadi, enti ngemai anak mit nya nyemerai nengah lubuk nya, tentu anak mit nya deka lemas. Nya meh kenu ku jaku, tudah Bunsu Nabau lalu nguji ngemai anak mit nya tadi niti lubang batu keduan iya nya menyadi. Ngambi kerembus ngagai sepiak menua agi. Puu. Jauh amat mendur. Iya tu ngemai selampai ngian ti bekenya menyadi. Bekeni enda selampai ngian tu ila ngiga menua diri empu. Nya alai runding tudah Bunsu Nabau meh nya. Iya berunding kediri empu. Enti iya terus ngena tubuh iya ke nyadi ular nya, tentu enda tegiga ke mensia. Nya alai, enggau pematut mega iya nukar tubuh diri empu menyadi nyadi lelaki siku ke endang baka mensia baka kitai Iban ke nyengenda. Nya runding iya. Laban iya nabau lelaki, nya ngai nyadi balik nyadi nabau indu. Laban runding iya diatu menyadi ka ngiga indu ke ulih nusu ke selampai ngian. Ha nya iya pejalai iya nya. Laban dalam runding iya anak mit nya tentu ngiga tusu. Nya meh tudah. Bunsu Nabau lalu bejalai menyadi nyingkangka pejalai iya ngemai anak mit nya tadi kena temu nama. Maya nya iya empai nemu nama anak mit nya. Ada debai iya bejalai anak mit nya nengah lubang batu nya ke ujung kin ke menyadi. Ba sia pemanjai lubang batu nya laban Nabau tu panjai ne. Pia mega, kitai enda nemu menyadi utai nya ngerembus ke terimpu ba menua orang bukai. Lebuh ke dalam pejalai kenu ku jerita nya tadi, Namit nya endang segi tan nadai ngetu nya ba nya. Nya meh dalam runding iya engka Namit tu takut ke utai ke chelum petang baka tu. Nya alai enda tau enda debai pansut jampat ka Namit nya pia deh ku jaku. Nya meh singkang iya kelaju ke agi mega. Kasih Bunsu Nabau tu menyadi ati jelu iya tang baka ati mensia. Chukup siru iya enggau anak mit nya. Nya iya sanggup. Pejalai mega sehari dua hari tiga hari bejalai menyadi. Lama amat bejalai nyu beminggu. Nya baru seduai anak mit nya lalu nembus kediri empu ba ujung lubang batu nya. Nya baru tudah Bunsu Nabau ngasaika angin, ngasaika panchar matahari ba ujung lubang batu mua ari sepiak menua. Enda sama agi enggau sepiak menua ke endur iya tetemuka anak mit nya. Iya meh seduai rembus ari ujung lubang batu nya menyadi nya selampai ngian telalu tengkelap. Nadai nyabak agi. Engka amat. Engka anak mit nya tadi takut ke utai ke chelum petang tegayam pia da runding. Nya mah Bunsu Nabau lalu majak ke singkang diri empu ka ngiga menua menua mensia ke ulih endur anak mit nya nusu. Pia da kerunding iya menyadi. Ada pejalai mega Bunsu Nabau tu endang singkang baka pejalai mensia. Laban ati ke endang segi manah. Nyadi nembiak nya endang segi demak iya berap mia ke kekadang. Lebuh maya anak mit nya bisi bemunyi, debai mega teritis ai. Lalu udah beri ngagai anak mit nya. Tentu anak mit tu segi tempai tau makai pia deh ku iya laban tu agi mit amat. Nya alai singkang tudah Bunsu Nabau tadi lalu mansa pun kayu siti. Lebuh Bunsu Nabau ke duduk ba baruh pun kayu nya tadi, nya iya beratika bisi burung ke terebai atas pala nya menyadi. Enda bangat tak besai burung nya. Dia da burung tadi didinga iya bejaku ngelawa Bunsu Nabau munyi tu. Selampai ngian, selampai ngian udah datai. Selampai ngian, selampai ngian udah pulai. Pia deh ku jaku burung nya ke bemunyi ba atas pala tudah Bunsu Nabau. Apo, nama jaku burung nya nyelai amat. Nya dedinga bejaku baru mega burung nya. Selampai ngian, selampai ngian udah datai. Selampai ngian, selampai ngian udah pulai. Pia dek burung nya bejaku baru. Ke dedinga tudah Bunsu Nabau. Nya Bunsu Nabau lalu nyaut. Eh deh burung. Ngaga diri empu nemu deh. Sapa ke selampai ngian? Dini nya aku tu selampai ngian. Aku tu. Bunsu Nabau aku tu. Iga deh endang ngelala aku. Nama enda kala meda aku deh. Ti deh nemu jalai, tunjuk ka ngambi aku ngemai anak mit tu. Kiruh amat aku enggau anak mit tu. Tang ka deleka ke sayau amat, enda tau enda ada tupi mega. Pia ku Bunsu Nabau nya bejaku ngagai burung nya tadi. Ketegal ke ninga burung nyebut selampai ngian udah pulai udah datai. Nya burung lalu bejaku nimbal tudah Bunsu Nabau baru. Ukai deh ko aku. Anak ke pegai deh nya selampai ngian selampai ngian udah pulai udah datai. Deh apai iya. Kati ke aku enda nemu. Deh apai iya. Deh ke tetemu ke iya. Eeh. Ngenemu kediri empu deh burung. Nadai tu anak aku. Aku tetemu ke iya semina aku kasih. Semina aku ka ngidup ke iya. Ukai anak aku tu kemaya aku ke bebini. Ngaga diri empu nemu. Pia ku tudah bunsu. Tanya tadi nabau bejaku enggau burung nya. Eh kapa ku kiruh ngedi nya nyamai ku mupuk ke pejalai anang nundi aku dia ngemit nya. Pia ku bunsu nabau. Nya meh menyadi angkat bunsu nabau tadi lalu mindah. Lalu nyingkang ke pejalai iya empu. Ngemai anak mit nya tadi. Ada bejalai tudah Bunsu Nabau baka kitai mensia. Iya tu tadi niti munggu niki bukit emperan semua da tujah. Nyentuk ke iya datai ba entang bandir kayu siti mega ke besai laban hari nyu lemai. Nya alai iya lalu ngaga langkau arau dikena iya nudung tudah anak mit nya ngambi kenda kena ujan enda mega kena angin. Kena manah pia dalam runding tudah nya tadi. Nya alai menyadi, nadai mega bangat pengelama iya ke ngaga langkau endur ngenduh ngambi ke bisi endur duai nya bemalam. Nya alai semalam malam nya tadi, sekumbang iya ke duduk rungguk meratika anak mit, Dia da tudah Bunsu nabau tai lalu tedinga ke baru munyi jaku burung nya baru ba tisi seduai iya. Selampai ngian udah pulai udah datai. Selampai ngian udah pulai udah datai. Bai ngagai indai iya. Pia da ku burung nya bejaku tadi ke tisi seduai iya maya malam hari nya ke bejaku munyi nya. Nya meh tudah Bunsu Nabau menyadi. Alit ati berati ke burung nya ulih nitihka seduai iya. Eh. Dini nemu indai iya. Ukai nya menua tu aku tetemu ke iya. Nadai indai anak mit tu. Pia ke ku Bunsu Menabau tadi bejaku ngagai burung nya. Nundi aku di nya. Kemaya mah anak mit tu bisi indai menua tu. Pia dek tudah Bunsu Nabau. Nya. Udah nya nadai didinga agi burung nya bemunyi. Laban hari ke nyu malam semina. Tak nya meh, burung malam ke aja ke dinga munyi menyadi kicau memalam hari. Utai bukai mega kena temu. Nya ke dinga. Nadai orang bejaku, nadai jelu mega bemunyi ke dinga malam hari. Nya meh tudah Bunsu Nabau lalu nengkilung. Iya ngimbit anak mit nya ngambi kerejaga dek mata ke iya nadai dikachau utai bukai. Pia ku tudah runding Bunsu Nabau menyadi kur amat iya enggau anak mit nya. Lebuh dek Bunsu Nabau tu tegali mata iya ke empai tinduk dia Bunsu Nabau lalu berunding. Nama kebuah burung nya bejaku munyi nya? Tak nyebut selampai ngian, selampai ngian belama-lama. Pia dek runding Bunsu Nabau. Nya mah. Iya berati ke jaku nya tadi. Ah dah. Manah enti anak mit tu gaga ke nama nitih ke jaku burung nya. Tegaga ke nama selampai ngian enggau jera nitih ke nama ke disebut burung nya. Aku enda menemu nama ke patut. Pia ku tudah Bunsu Nabau. Nya alai menyadi nyunda berasai Bunsu Nabau ke ngali ke diri empu ngelindung anak mit tadi duai lalu tetinduk mega. Nemu endar anak mit nya. Sekumbang ke pansut ari lubang menyadi endang segina bemunyi. Nadai nyabak. Nya. Kadang-kadang ja mulut anak mit nya kekechap baka ke ngiga tusu. Nya utai ke nyadi. Nya alai enda berasai mega hari lalu pagi menyadi burung mega nyuk kicau da munyi. Tenani membunsu nabau. Iya lalu mali diri empu mega baru nyadi mensia. Semudah ke mekilung nyadi ne ular nabau ke melit ngarung anak nya tadi. Nya lalu dipegai iya mega anak mit nya diperati-perati ke iya manah amat gamal rindu amat mega iya bayam. Nya medalam ati iya menyadi. Tak ambi ke anak meh tu pia deh ku iya. Ti nadai indai iya ngibun nadai apai iya ngibun ka penda nyadi anak aku meh tu. Pia ku iya dalam ati. Nya meh menyadi angkat da tudah Bunsu Nabau. Iya lalu berunding kini ke adap tunga ke patut endur iya bejalai. Nyingkang ke kaki ngemai anak mit nya tadi ngiga orang ke tau nusu ke anak mit nya. Ada bejalai mega Bunsu Nabau. Kejah kaki nadai ditagang agi laban iya endang ngerunding enda tau enda ngiga orang nya ke patut endur nusu ka. Pia deh ku jaku. Nya mah kenu ku jerita. Ada bejalai Bunsu Nabau naban ka namin nya nyentuk ke tetemu kelangkau siti. Ha. Nya baru iya berunding. Tentu menya langkau mensia. Laban mensia aja ke ulih ngaga utai baka nya. Pia dalam runding iya menyadi. Nya alai, nyudi insur iya laju ke agi pejalai iya laban kari jauh ke berati ke langkau nya tadi. Ada bejalai mega singkang kaki iya tadi nyema ke terimpu agi langkau. Nya baru Bunsu Nabau lalu ngangau ari baruh tangga langkau nya tadi. Oi, pia dep jaku iya. Bisi orang da langkau. Palik tudah Bunsu Nabau. Sigi bisi bekau kaki mensia ke ngindik ba langkau nya tadi ba kaki tangga peda iya mega tanah dia ke luchak sigi temu bisi orang. Nyai ngangau baru mega. Oi. Bisi kita dia. Nyu kedua kali ngangau nya baru ninga rejat kaki orang ari langkau nya menyadi lalu mansut ke diri empu mega ngerebak pintu lalu merati ke iya ke benung merap anak mit nya. Apo unggal? Lalu unggal lalu unggal bisi kami di langkau. Bisi kami ditu. Lalu unggal niki. Pia dek orang nya bejaku enggau tudah Bunsu. Nabau tu tadi menyadi laban iya ke segi tei udah mali dirimpu nyadi mensia nya alai orang nya enda ngelala iya. Huh. Ninga bala mensia ke bejaku munyi nya. Nya meh Bunsu Nabau tadi lalu niki. Iya lalu ngenatai ke diri empu mega ba pugu tanju orang nya langkau nang kediri diri nadai begulai enggau orang ba munggu nya langkau nya menyadi. Tang orang nya segi mensia menya nama nya baka nya. Pia deh ku jaku. Lalu ngal. Duduk kitu ka. Kediri aku ba langkau tu diatu bala ke bukai nyin nyu kemunggu sepiak kin ka. Nyu begiga ka utai. Nya alai aku di kediri ke diau ditu. Pia deka apai tuai nya tadi lelaki nya deh. Ke diau ba langkau nya. Au lalu metu unggal gudah niki ngemai anak aku tu. Pia deh ku iya. Nya meh nya alu merening menyadi meda bai anak mit. Ngati kitai nusun baru menyadi ngagai tusun ketiga nya alai. Mupuk dulu aku menyadi. Terima kasih.